Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi janhi video hung kisem a chu mi tampin question nin bol uvin, hiche chungchang ho jong chu ahilchetna hin nei u hitin, chule Kuki kahi tia ikigel lhah tah a, Kuki ihi ahile chun, hiche ho hi hetlouva poimo khat jong ahin, hijeh a chu hiche chungchang ho hi tunia ahilchetna ho hin nei u hitin, mi khenkhat chun comment jat chom chom jong nahin bol uvin ti chu, Kukite gam hi Israel gam ahi ti loi jong i um uvin, aban le hiche chungchang ho jong chu hin sei u hitin, Israel le Kuki land hoiche pen ham ti ho jong hi hin sei u hitin, aban le mi khenkhat chun Kukite map hi iti hung um ham ahilouva ahile, hiche kakhatvei muna ahi ti ho chan geiya jong hi isei uvin. Ahinla mi chondan khat, nam khat ihi a, nam sepai inei uva, gamtum khat del ihi uva ahile chun, tua hi gam ima neilou ihi jeh uva chu gamtum khat del ihi ahile chun, hiche ho hi ihetchet lou jong hi thil poimo khat ahi ti ahin, hijeh a chu Kuki kahi ti jousen ihet diuva pha khat chu, tunia hi, abona vang chung kisei jou hih intin, hijongle, ihet khamkham u, isei khamkham u hin sei u hitin, itiem khat na nahet be nom u aum a hijongle, hiche video noiya hi comment a aban neicha a nahin bol kit uva, hiche dungjuia chu, video isem thei uva hijongle aban neicha a ihin sem kit diu ahi. Amasapen a janhi a kahin seina a chu hichea map ho hi kahin vetsah in, aban le Kukiten, flag inei u chu hiche tobang hi ahi tia jong chu kana vetsah in, Kuki in alliance ijat inei uva ahilouleh, opponent ijat inei uvam ti ho jong hi kana vetsah in, Kuki homeland hi hiche hi ahi tia jong chu kana vetsah ahin, hiche chungchang a hi nasatah a mi tampin comment ho chu ivet na ahile, video dang toh jong kibang lou comment tampi ahungin, hijeh a chu ikhat khat na ga donbut ding chu hung hahsa ding ahin, hichea ihet themna diuvin abona video ho kigoma chu, abona comment ho kigoma chu hiche video a hi na hilchetna ihin nei diu ahin. Amasapen in mi khenkhat chun iti dan a Kukite hin hiche Indian Armed Force ho le, Myanmar Armed Force ho ti ding ahi, and Myanmar sepai ho hi melma ahi tia nasei ham tia jong chu mi tampin ihin dong uvin. Hichea hi ihet them diu khat chu, hiche i map u hi iga ve leu chun, hiche lang hi Burma gam atoh kha ahin, Burma gam a jong hi Upper Chindwin ahin, ahilouleh, tua Sagaing Region tina lai ho jong khu, atoh kha ahin, ichan ham khat tua iga het them diuva chu hiche lai ho se eiho gam in ahopna tile hen, eiho miho chenna ho hi ahile, Kabaw Valley tia jong kihe ahin, aban le hiche langa hi, Bangladesh jong jaona lai ahi. Bangladesh Army ho jong jaona lai ahin, Bangladesh a hi Chittagong kiti, hiche Chittagong Hills lang jong hi eimi ho kium kit ahin, tua jong hi ichan ham khat na boi a Mizoram gam sunga hi ajam lut e tia jong chu video khat jong kana sem a, mi tampi hon jong hiche chungchang a chu update hin bol in, update hin bol in ti ahin, update hi khuti tah a hiche chungchang a vang hi update, ga sei ding, apoimo hi um behseh lou ahin, akiboi uvin, Mizoram gam a hi ajam uvin, India government in hiche ho hi aphal poi tia chu kana seisa ahin, hiche mama chu ahin, hijeh a chu aban update ho hi hung kila lou ahin, aban kit le hichea hi ga ve leu chun Manipur pumpi hi ahop ahin, hijeh a chu Manipur toh hin, eiho iha chenna pen u jong Manipur ahi jeh a chu, hichea hi ichan ham khat na kiboi a, Kuki Anglo gate ho lahdoh ding, Kuki Anglo war gate ho lahdoh ding chungchang ho le Manipur hon thinglhang ichenna ho jong ichan ham khat na deforestation nabol uve ti ahi, ichan ham khat na demna ho jong ihin nei uve ti ahin. Hichea jong hi, phat masa lai, ningkum video khat kana semna a jong chu kana sem ahitan. Hichea hi tulai technology sang ahitan. Hijeh a chu amaho hin drone ho mangcha ahi. Masanga chu drone ho jong ana umlou ahilou le, hitia, thinglhang, asunglang pi a hung lutna gam vetlhahna ding ho jong hi Manipur government a dinga jong hi hahsa ahin, ahinla tulai a chu technology asan toh dungjuia chu amaho hin drone jat chom chom mangcha hitia chu, gam ho jong hi avet u ahin, gam ho hi avet uva ahile chun amaho gam sanga hi eiho gam, eihon itouphana gam ho hi len jo ahitan, hijeh a chu ichan ham khat na eiho chunga jong hi athangsetnau um ahin, Tangkhul hon atouphanau, isopi ho, Tangkhul hon atouphana sanga jong hi eihon itouphana gam ho hi gam value hoijo ahin, hijeh a chu ichan ham khat na hi amaho hi eiho chunga hi engseuva hiche tobang tohgon ho hi aneiu ahi ti ahin. Ahile a map chungchang hi neocha gasei leu hen mi tampin, question ihin bolnau, comment ihin bolnauva chu ahile, hiche Kuki map hi, hoilai a konin ahin sem a ahilou vaile hiche hi iti hung umdoh ham ti chu janhi video hoitah a ve ho chun, neokhat agel thei deu ho chun ihet soh kei deu ahin. Hiche hi kana seina a jong chu kana seitan, gam jat chom chom a Kuki nam ho, Kuki mite hi ikithethan u ahin, Myanmar gamsunga chengloi, ahilou vaile Mizoram a chengloi, Bangladesh a, Manipur a, Tripura a, Assam a, Nagaland a, ti, hitia ichenna ho hi, athengtah a sei dinga chu hiche koiman asem ahipon, masanga ina chennau, ina umna ho chu hichea hi map hi umsa ahi. Ihet them diu katahsan in, hiche hi koiman map hi asem ahipon, eiho umna sese chu hitia hi map a kona chu ahin vet uva ahile chun hiche tobanga hi um ahi ti ahin, ahinla hiche map mong hi Kuki homeland ahi tina ahi dehpon, Kuki ho chenna sese chu hiche lai mun mun a hi acheng uve ti hi avetsahna hichea hi hung kivetsah ahin, hiche sanga lenjo a jong hi Nagaland gam ijat ham khat jong hi ahop ahin, ahinla hichea hi eiho tuletu a iha chenna pen u masanga pat a government in, tilehen British government in eina recognize na ho chu hiche lai mun ho a hi Kuki tribe ho hi acheng uve ti ahi ihetna mun ho chu hiche lai ho hi ahi ti chu ihet themna diuva hiche map hi, ina koipeh u ahin, ahinla hichea hi ipu ipa teu ana hat lai uva chu amahon kum thum jen gal ana sat nauva, British ho van po ding kahi pouve, keiho jong keiho respect aume, keiho jong keiho thuneina chana hi kivaipoh kahiuve ti ahi, kho haosa ho hin douna, kihoutohna ana neiuva kum thum jen hi British ho hi ana dou ahin. Hiche ana dou lai uva chu British ho jong hin ana jol lel u ahin. Ahinla eihon ihin jo uva chu, British ho hin ipi asei tauvam tile, nangho hin ipi nadei uvam, keihon hiche lai gam hi kadalhah diu ahitan, hichea hi ipi nadei uvam tia hi amaho jong hin thilpeh ina neigot u ahin, ahinla eiho ipu ipa teu ana khantou lou jeh a chu hiche gam hi kadei pouve. Kaumnau hi keiho gam hijeng henlang, koiman jong eisuhboi dau henlang, kaumnau chu keiho gam ahin, ahinla nangho a kona ponsan le thi nangho hi kadei uve, tia hi ana thum uva. Hiche joh hi ana thum jeh uva chu tua hi amaho hin eiho a dinga hiche tobang map ho hi khentum ana neilou uva. Ichennau chu eiho gam jeng dan a hi, ana ngaito jeh uva chu ipu ipa teu hin masanga ding ana gel lou jeh uva chu gam hi agi ana kai lou ahi. Ti chu boundary ana sempeh lou uva, atoupha na sese u, amaho umna sese chu hichea hi amaho gam hiding ahi tia chu ana sei jeh uva chu tua British hon eina recognize dan dungjui uva chu Kuki tribe ho hi hiche lai mun ho a hi acheng e tia chu ina hetnau hiche map chu ana nei u ahin. Ahinla hichea hi, hiche hi Kukiland mong ahi tia hi amaho hin agamgi ana semna ho, agamgi ana kaina ho hi ana umlou ahi ti ahin, hijeh a chu tu chunga hi eiho hin hiche gam tum tel a chu ikiphin kit u ahi, ahinla eiho hi ivaigei u ahitan, ajeh chu hichea hi country jat chom chom a hung kihom jah gam a, ichenna gam u hi, country ijat ham khat in hitia chu hung kihom khen ahin, Bangladesh ahin, ahilouleh Myanmar ahin, India ahin, hitia chu hung kihom khen phat na hi gam thum ho hi isan ngai ahitan, ajeh chu hiche lai mun ho jouse lang e ti ahile chun country thum hi atoh kha ahi ti chu, iga het theina diuva in sei u ahin, hijeh a chu itiham khat na hiche gam ho hi idel diuva ahile chun Myanmar Army ho ahin, Indian Army ahin, Bangladesh Army ahin, amaho hi imelma ahi tia jan hi video a kana sei chu ahin. Amaho, hiche lai mun ho hi amaho a ahitan, amaho a kona eihon ikilah ding uva ahile chun hichea hi amaho chu eiho melma ahi ti chu iga hetthem na diuva neokhat a basic a in sei u ahin, ahile mi khenkhat in comment a in doh kitna athumna a chu ahile, athumna a hi, naseinau comment jat chom chom kamuna a chu ahile, Kuki land hi, Kuki ho land hi ahile chun Israel gam ahi tia hi isei uvin. Kuki hi map mong mong a jong hi ivet na hile Israel ho gam, Israel gam hi Kuki gam ahi ti hi imacha kijih khalou ahi. Ajeh chu hichea hi World War lai, World War One lai a jong hi hiche Israel hon tua agam toupha hi, khuti khu ana umlou ahin, hiche khu Palestine gam a ana um nalai ahin, amahon jong kitoh tah a hitia chu pan ana lah jeh uva, hung machal uva, agam khu ahin keh uva, hitia chu Israel gam a ahin kisem thu ahin, ahinla hichea hi Israel ho i copy na khat u chu map a hi gave leu chun hichea ahsi i koi pen u hi. Hiche vang hi Israel ho a, aki copy nai na. Hichea hi i copy uve. Ahinla hichea hi eiho gam hi Israel gam ahi ti vang hi, hoilai history a jong hoimacha kimu lou ahi. Ahinla Israel ho chilhah ihiuve tia hi mi tampin ana pom jeh a jong chu hiche sign hi ana lah u jong himai thei ahin, ahivanga Kukite land chu Israel gam ahi ti vang hi, history a imacha aum khapoi ti chu hetthemna diuva hichea in sei u ahin, hichea comment hin bol ho chun, ana hethem uvin lang. Chule, Jeff Akai, Pu Jeff Akai in la asahna, lukhuh neo, lukhuh len tia asahna pen a jong khu gave leu hen. Adihtah a eiho origin, eiho belief, eiho religion tile hen. Eiho belief pen, eiho hou pen hi ahile chun masanga chu, Pathen hou ihi pouve. Eiho jong thingphung songphung houva hung kipan ihiuvin. Ahinla Christian i gamsung uva ahung lutna kona hi Christian hi, religion hoi khat ahi. Hichea kona hi huhhingna aume tia hi, hiche hi ihin jui thu ahi bouvin. Ahinla hichea hi lukhuh neo, lukhuh len ti vang hi imacha eiho Kuki kah a hi boina ding umlou ahi. Hiche religion lang ho hi ahile chun tunaicha dunga eihon ihin jui pat u le, ipu ipa teuvin hiche hoi inte tia hi ina jui pat u ahi bouve ti chu, ihet theina diuva ihin sei kit u ahin, tua Kukite hi ihet them diu chu bolpeh ho tobang ahi. Example a ga ve leu hen muntina, thil dang dang toh kitekah hen lang hile kiboi ding ahin, ahinla mi jousen bolpeh hi ihet soh kei u ahin, hiche bolpeh tobang sports lah a jong bolpeh hi minche pen loi khat ahin, akho akho a thinglhang hihen lang, phaicham hijongle koima jousen ibol u le ihet pen u football ahin, football peh tobang ihiuvin. Ti chu achang le nam khat toh kikidou, achang le jat chom khat toh kikidou, achang le ei le ei jong kikidou ji ahin. Hiche ho hi football peh toh ga kitekah hen lang le hung dih pen dinga katahsan in, ajeh chu tuchung naicha a jong chu World Cup ina ve tauvin. Hiche World Cup a jong chu iti hung kipat ham tile, ahung kipat na chu team tampi hung kiten u chu. Team tampi hung kiten uva achaina a chu khat bou hung kaidoh ahin. Hiche tobanga chu tua jong hi eiho hin abanban a hi ball ihin peh diu dan a hi hung um ahin, khatvei le kilel intin, khatvei le kihat intin, hita chu hung um ding mong ahin, ahinla hichea hi apoimo pen chu ipi ham tile teamwork, teamwork hi poimo ahi. Eiho nam sunga hi kitohna poimo ahi. Hiche ikitoh tokah uva chu iti ball kipeh hen lang, iti gamtum kidel jongle imu vah lou diu. Hita chu iboi boi jeng diu, opponent hi hung tam deu deu ding. Aban le alliance hi hung lhom deu deu ding, tua hi Kachin ho bou hi alliance a inei u ahin. Ahinla hiche jong hi itiham khat a ibol khel uva ahile Kachin ho jong hi i loss kha diu. Aban le alliance umlou ding, opponent hi hung tam deu deu ding, achaina le final hi ikai thei lou diu ahi ti ahin. Hijeh a chu final kai inge iti ahile, i team u hi ikisuh phat diu, i team u hi ikisuh hat uva ahile, hita chu eiho jong hin ijo thei diu ahin. Football peh ho hi ga ve leu chun, hiche lang ho hin, amahon ipi ham abol u tile, amaho langa hi ball ahung lut lou ding, aban le amaho hin alangkhat langa hi ball thun teitei ding ti hi atup u ahin. Hijeh a chu eiho jong hin hichea hi tua iboinau, inam sunga boina hihen lang, igam delnauva iboinau hijongle, hichea hi eiho langa hi ahithei chana koiman ihin tohkhah theilouna dinga ikiven diu, ikiven ban uva hi mi langa hi iti goal kathun thei ding ham, iti ka goal hi athunna dinga hi kathun thei ding ham ti hi hoitah a ivet chen u angai ti chu tunia iga het theina diuva insei u ahin, thusim khat kiseina a chu ahile, tuni lha a houin kaga kikhopna a jong chu pastor pa in aseiyin, hichea chu kangailhah ahile, eiho nam sunga dinga jong hi phachom tah in kagel in, ajeh chu aman ana sei khat chu ipi ham tile, pasal khat hi houin akai in, hiche houin akaina a chu aphat chenga hi ama hin complain anei jinge ti hi chu. Complain anei chu ipi ham tile, houin a hi nungah gollhang ho hin khenkhat in talap anei in, khenkhat in hiche ja chep in, ahiloule khaini amom in tia hi complain anei jingin, hiche ho abol uva ahile, kei hichea kahung kikhop hi akana poi tia chu hou lamkai ho henga hi nasatah a complain abol e ti chu. Abol phat na hi, hiche houin a kona, hiche houbunga kona kei kapot ding ahi tia hi aseiyin. Hiche phat na chu pastor pa hin, gollhang ho ngai tadin, thil khat seipeh ing katin, hichea chu nangin pha nasah ahile hiche houbung hi nadalhah, houbung dang pha nasahna nalut thei ahi tia hi aseiyin. Gollhang pan jong akhoh poi, ipi ham nasei nom chu atin. Hiche phat na chu nikhat ahung kikhop uva hi gollhang pa hi khon khat na hi tui dimset apen, hiche khon hi atuina boh kibol u hila houin vel thum vel in tia hi aseiyin, ama hi kikhom a hung ahin, ahinla pastor pan hita chu thu apeh phat na chu ama jong hin a problem a solve theina dinga chu athu anun ngai ahitan, hiche phat na chu ama hinkho chu akipat in houin chu vel thum avel e ti ahi. Houin vel thum avel jouva hi pastor pa hin gollhang hungin tua hi, a result naseipeh tange tia hi akouvin. A gollhang pa chu ahung phat na pastor pa hin tunia chu houin sunga, talap ne namu am, ahilouleh khaini mom namu am tia hi adongin ahile, koima, hiche lang chu kana ve man poi, ajeh chu nangin hiche tui bohlhah louva houin vel thum navel ding ahi nati jeh a koima kana ve man poi tia hi aseiyin ahile, hiche phat na chu pastor pa jong hin hiche tobanga chu nagol na focus ding ahi. Nangin na midang ho navet sanga chu nabol khat, natup khat chu jangkeiya nabol ahile, koimacha setna jong namu lou ding, koimacha phatna jong namu lou ding, ahivanga nabol khat chu nalolhing ding ahi tia hi asei e ti ahin. Hiche tobang type ma chu eiho jong hin tua hi goal inei ho, igam tup u, ahilouleh inam sung uva, ivaihop dan uva hi hoitah a eiho eima eima natoh ding dan, ahilouva le eima eima mopohna hi hoitah a kisubulhing henlang hile chun igam sung u hi, ahilouleh inam sung u hi automatic a, 50% ahilouleh 70% keu hilouvin 100% hi hung kitup ding, chule ivaihop dan u ahung kitup mai le chun igam sung u jong hi ichan ham khat na hung kisem pha ding, Pathen langa jong kihung hat ding, inam sunga itup idoi jong kihung molso thei ding ahi ti chu neocha example a iga het theina diuva ihin sei u ahi, nahet them soh kei diu tahsan in. Hijeh a chu tua hi nam lamkai ho i oimo uvin, ahilouva le gam sunga, MP, MLA ho i oimo uvin, hiche ho jong hi oimo lou thei ahipoi, ajeh chu hiche milham ho, mipi pang louva chu lamkai um thei lou ahin. Ahinla, mipi ho ihung kitup louva, lamkai ihin tosot lou teng uleh, lamkai in jong ama phatchomna ding bou chu akigel ding chu, amasan ataba, Meitei ho thusei dan le masan ataba tobang type ma ahin, ahi ding mong khat na thil hi um ahin, hijeh a chu amasapen in milham ho hi hoitah a kithutoh thei henlang, lamkai koi tobang hin lamkai henlang hile, ihung dih thei ding ham ti hi ihung kilhen chen uva, mipi ho ihung kitoh uva ahile chun lamkai chu akitupsa a um ahi ti chu tuni Kuki Channel a iga het theina diuva, comment jat chom chom nahin bol ho ihet theina diu le inam sung uva neokhat ikitoh theina diuva, Kuki ihi ahile hiche ho hi hetna poimo ahi ti ho neokhat ihin seidoh thei ho hiche chan chu ahin, itiham khat na nanghon hiche chungchang jong hin seiyin ti na um uva ahile, hiche ho jong chu anoiya hi comment hin bol leu chun, hiche dungjuiya chu, pha akisah ahile video hung kisem kit ding ahin, ahinla thu, itiham khat na mi khat gotna thei, mi khat pohnatna thei thu ahung kidoh le vang chu, hiche ho chu hung kisem lou ding. Itiham khat na inam sung uva phatchomna ding, ahilouva ahile, inam sungin ahetna phatchomna dinga pha a masonna thei ahi ahile chun, hiche ho jong chu hoitah a ihin sei kit diu ahi ti chu, iga sei thei u ahin, gam hin tu chunga eiho Bangladesh gam sunga mi tampi boina ahin toh a, Mizoram a ajamlutna jong chu isopiu Mizo ho jong hin ichan ham khat na Indian government henga jong hi ngehna ana nei uva, amahon ana seinauva chu ahile, gam ho hin gamgi anei in, mihem in gamgi anei poi, amaho jong hi keiho, thisan khat kahiuvin, hijeh a chu kahuhdoh lou, alou thei lou ahi. Hichea hi keihon jong pan kalah uva, amaho hahsatna ho jouse jong hi keihon jong kahetpi uvin, hijeh a chu amaho hi ka accept lou thei lou ahi tia hi government henga jong hi nasatah a Mizoram hon jong kiphinna anei u ahin, adih adih ahi. Tu chunga jong hi gave leu chun gam in gi anei jeh a chu, gam thum, country thum a hi eiho Kuki chate hi kihom jah a gam ahitan, ahinla hichea hi gam in gamgi nei jongle mihem in gamgi kinei lou ahin, hijeh a chu mun chom chom a hi kicheng a, hiche Moreh jenga jong hi Manipur le Myanmar border jenga jong hi gave leu chun Myanmar a lut jongle chun eipao kitho thei. India hung lut jongle chun eipao kitho, ajeh chu Kuki veve kihi ahin. Hiche tobang aum jeh a jong chu tu chunga Mizoram ho thusei chu kaga ngai ahile, hoi kasa lheh jengin, gam in gamgi anei in, ahinla mihem in gamgi anei poi. Amaho hi hoilai gam a cheng u hijongle, ka thisan u kibang ahin, thisan khat kahiuvin, ka gam a hung jamlut ahile, ka huh ding mong ahi tia ana donbut dan ho chu hoi kasa lheh jengin, hijeh a chu eiho gam sunga jong hi kitoh ding idei uva, inam sung u hi kisemtup ding idei uva ahile chun, eihon imopohna ho hi ahi ding bangtah a ipoh uva ahile, automatic a igam sung u, inam sung u hi hung kitup ding, chule chihthei hi neokhat angaiyin, Pathen lang hi ihabel deudeu hi, eiho dinga jong pha ahi ti chu tuni Kuki Channel a iga sei thei u ahin, itiham khat na kasei ma banga chu hetbe nomna nei a, seibe nomna nei a, hichea hi video khat kisem henlang igam sung phatchomna ding tia nanei a, idea nanei a hijongle nen share thei u ahi. Hiche chan chu tuni Kuki Channel a isei thei u ahin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.